Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bon, laso e yeke na chance titene e ga e wara Alhadji Imam so communauté islamique ahinga lo mingi. Milieu ti e ahinga lo ngangu, même si azo mingi ala e contester légitimité ti lo. Bon, laso lo mu na e tribune titene lo expliquer quand même tere ti lo. Alhadji, e yeke hunda na ala mveni titene vraiment ala fa tere ti ala na e, ala yeke zo wa, rôle ti ala ayeke nyen na ya ti communauté islamique. Iri ti mbi ayeke Oumar Kobine Layama. Mbi yeke président ti communauté islamique centrafricaine. Mbi yeke imam ti mosquée Aboubacar Siddiq so ayeke na ya ti Gbavaka Miombe, so ahinga na iri ti Combattant, na 8e arrondissement na Bangui. Na mbage nga aussi mbi yeke na ya ti ambeni abongbi so atene bongbi ti a-oulama d'Afrique. So kota gbata ni ayeke na Niamey na kodro ti Mali, so atene Union des Oulémas d'Afrique. Mbi yeke aussi membre fondateur na ya ti Fondation Mohamed VI ti a-oulama d'Afrique. Donc ayeke abongbi, mbi yeke aussi expert en dialogue islamo-chrétien na ya ti mbeni bongbi so airi atene PRICA, Programme de relations islamo-chrétiennes, so ayeke na Nairobi, na kota sese kodro ti Kenya. Na kota sese kodro ti Kenya. Mais ye so, ala yeke président ti communauté islamique, mbi peut ti iri ala président senge wala mbeni iri nda, wala mbi iri ala gi imam, wala mbi peut ti iri ala vraiment président? Ala iri mbi président na kua ti mbi ti communauté islamique centrafricaine. Mais tongana ala ye ti iri mbi na kua ti mbi ti imam, ala iri mbi imam. Imam ni ayeke encore nzoni mingi ahon président ti communauté islamique centrafricaine. Parce que mbi yeke imam ti mosquée, mbi yeke na mandat ape. Ayeke ye so ayeke zi mbi na ya ni ape, kue ala yeke zi mbi na ya ni, wala mbi sara sioni kusala si amusulman so ayeke na poro ti mbi alingbi ti ke mbi. Donc président communauté islamique, kekereke mbi peut za mbata ni na mbeni zo titene asara nga aussi kusala ni ague ni, ngbanga ti communauté islamique ayeke bongbi ti amusulman ti Beafrika kue. Ayeke ti zo oko pepe. Mais ndali ti nyen si ala personnellement, ndali ti nyen vraiment personnalité ti ala tongaso ayeke controverse, ambeni amusulman aye ala, ambeni amusulman aye ala, mbeni raison ni ayeke daa? Mbi pense tongana mo mu amusulman ti Beafrika 10, mo ke wara ande miombe gumbaya aye tënë ti mbi. Oko laa ayeke tene lo ye tënë ti mbi ape, ngbanga ti mbeni raison so lo oko lo hinga. Mbi mu na mo mbeni tapande. Na Beafrika, e yeke na 376 mosquées ti djuma. Mais six imam laa ye ti sara kua na communauté islamique centrafricaine ape. Atanga ti a-imam so tout ayeke na gbe ti communauté islamique centrafricaine, ala yeke sara kua na yanga so président ti communauté islamique ayeke mu na ala na lege ti comité ti ala, parce que communauté islamique ayeke na organe. So na ya ti a-organe so, organe ti a-imam ayeke daa so airi atene Conseil national islamique. Donc Conseil national islamique so tongana mbi yeke na tombela na a-imam wala titene atene na amusulman, mbi yeke mu na président ti Conseil national islamique so na ndembe so ayeke imam Mouhalim Hussein laa si a-imam ti Bangui asoro titene lo diriger bureau provisoire. Tongana tene aconvoquer assemblée générale, wala lo diriger ni, tongana tënë ayeke daa mbi mu na lo, lo tene na a-imam. So ayeke tongaso la communauté islamique ayeke tambula. E yeke na trois, communauté islamique ayeke na 86 associations de base. Mais mbi pense association oko ayeke na azo ake, ayeke na gba ti azo. Amosquée ti Centrafrique ake oko, na sous-préfecture ake oko. Mbi pense ala so si atene ala ye légitimité ti mbi ape. Tongana fade ayeke tënë ti islam ape, atene parce que islam ahunda na e atene wa sulhu khair. Donc réconciliation ayeke meilleur ahon ye kue. Mbi peut même tene mbi discuter na ambeni azo ape. Mbi peut ti gi poko ti ambeni azo si pika patara na ala ape. Mais mbi kue il faut mbi sara, mbi duti exemplaire na ndali ti réconciliation na amusulman so atene ala ye tënë ti mbi ape so. Mbi na mbi ala yeke ennemi ti mbi ape, parce que ennemi ti mbi ayeke gi shaitan awe. Parce que Nzapa atene shaitan lakum aduwwan fattakhizuhu aduwwa. Nzapa atene taa-tënë shaitan ayeke ennemi juré ti ala. Il faut ala mu nga lo aussi tongana ennemi juré ti ala. Donc ennemi ti mbi ayeke zo ape, ayeke musulman ape, ayeke gi shaitan awe. Laso asara ngu oke laso ala yeke na li ti communauté islamique? Mbi na ya ti communauté islamique mbi commencé kua ti yanga ti mbi so mo baa vuru so lani, mbi baa maseka mingi laa mbi commencé na ya ti communauté islamique, secrétaire général adjoint. Na 1992, 1998, secrétaire général. 1988, 2008, mbi ga premier vice-président. Si na 2010 si avoté mbi président. Donc mbi monté escalier monténgo. si mbi si na place so laa so mbi yeke daa so. Ala diko mbeti na Arabie Saoudite, mbi pense ayeke ni laa ape. Mbi diko mbeti na Arabie Saoudite na a-ita ti mbi so Nzapa airi ambeni tongana Aboubacar Mahdi, Jamil Aboubacar, Ala kue ayeke daa. Aboubacar Ami Ousmane Kouanam, na aye so, Garba, mbeni Garba. Abdulmumin wala? Abdulmumin Garba. So ayeke apremière promotion ti mbi laa, Asaliou Ndiaye. Asali Ndiaye, voilà. Voilà, so apremière promotion si ala gue lege oko e diko mbeti na Arabie Saoudite laa. Na Arabie Saoudite laa. Voilà. Ti so ni so e mu merci na so kue so apromotion ti ala so kue so, alhamdulillah. Laso ala tout, à part ala so lango ti ala ahunzi, ala yeke aider ye so islam ngangu mingi. Mais fadeso ala yeke imam ti mosquée wa? Mbi ma toujours imam ti mosquée ti Combattant. Afani awe, c'est ça? Afani awe. So Nzapa aye ande, déjà kâ ambeni a-ita so ani ayeke aturugu kpale, ala kue alondo na lege ti siriri, na pokoni so e pusu nduru na ala mingi. Mbi sara bongbi déjà na ala na akota zo ti gbavaka miombe so atene maire na amokonzi, titene cohésion sociale akiri, na ye ti programme so ala sara, kozo kua ni ayeke nettoyage ti mosquée titene asaleté so azo atuku, aye so aga asara kirikiri na place ti mosquée so azi ni kue titene e gi lege akiri alekere mosquée na place ni. Mais ti ala décider ala tene ala yeke honde na e tënë ape. Fadeso, bon, laso mbi baa ala quand même na 3e arrondissement. Problème ti nyen laa si ala yeke na ni? Mais ti azo tout ahinga atene vaccination ti amusulman mingi ayeke 3e arrondissement. Nyen laa ayeke ngba ti ala titene ala gue na 3e arrondissement lakue lakue nyen ti gue ti baa famille so ayeke na Mbaye kâ? Mbeni problème ayeke daa wala ye oko ayeke daa ape? Mo hinga tongana mo sara kua ti siriri zo kue ayeke ye tënë ti mo ape. Aye tongaso. Et puis il faut mo duti le ti mo azi titene mo duti encore kozo ti kpale, mo duti nda ti kpale, azo awara encore kpale ngbanga ti mo ape. Mbi hinga na 5 kilo amusulman so aye tënë ti mbi ayeke mingi. Ala so aye tënë ti mbi ayeke kete. Tongana mbi gue lakue lakue si mbeni so aye tënë ti mbi ape azonga mbi. Na le ti azo so aye tënë ti mbi fade papa aga na popo ti ala. Fade tiri aga na popo ti ala. So alingbi ti sara nzoni na mbi pepe. Ni laa mbi kiri kete na peko ti za tene ala so laso biri ala ye tënë ti mbi ape so, ala komanse ye tënë ti mbi, ala komanse hinga kusala so mbi sara ndali ti islam, ndali ti amusulman, ndali ti kodro. Be ti ala komanse changer, fade mbi yeke gue lakue lakue senge. Déjà ambeni amolenge so biri azo ahanda ala tere ti mbi. Laso ala komanse pusu nduru na mbi gbani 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 awe. Donc so tënë ti kilomètre 5, tënë ti kpale, même encore tënë ti kozo so atene mo si e yeke de mo, mo si e yeke fâ mo. Mbi laso mbi gue na ya ti abongbi ti amolenge ti mbi so na quartier général ti ala, mbi mu na ala wango, mbi sara ala tënë, ala ga na mbi na yanga daa ge, mba yongoro ndo ti mbi so jusqu'à gi na be ti hoto so, ala yeke londo na 5 kilo kue ala ga na mbi ge. Ye oko ayeke sara nga ala na lege ape, ala yeke si ge, ala yeke kiri. Donc, tënë ayeke daa ape. Ok, so c'est vrai que e aussi e remarquer. Mais ala na, par exemple, akota kota azo ti kodro ti e, ala na lani so e yeke ma, ayeke atënë so e yeke ma, bon, merci na Nzapa so ala décider ti na répondre e quand même so. Ala na azo tongana, mais ti akota kota azo ti e ni laso, c'est vrai, même si e yeke na même génération, e kue e yeke azo ti cinquantaine laa. Azo tongana Umar Goni, bon, ambeni a-imam ti e so quoi, ambeni a-imam ti e, azo tongana Tidjani so ayeke ambeni akota kota azo so e hinga ala, e hinga e tene na sika ma ti mbi sara mbeni kete interview na Umar ambassadeur, lo personnellement lo yeke zo so lo gonda ala mingi, tënë ayeke daa ape na, mais atanga ti a-imam ni so, est-ce que mbeni tënë ayeke daa entre ala? Ala laa doit ti fa na mo tënë so ayeke daa entre e na ala. Parce que tongana mo yeke na tënë na zo, mo laa mo yeke fa nda ti tënë so mo na lo mo yeke na ni. Mais si ala fa na mo nda ti tënë so e na ala yeke na ni ape, donc mbi ti mbi, mbi tene tënë ayeke daa ape. Hein, parce que ala doit ti fa na mo tënë so ala ke mbi ngbanga ni, wala mbi détourner nginza ti amusulman, mbi détourner kungba ti amusulman, wala mbi ka islam, wala mbi trahir amusulman, ala laa doit ti tene na mo. Mais si ala tene na mo ape, donc ye so ayeke na be ti ala so Nzapa laa ahinga. Ti mbi ayeke gi tene mbi sambela Nzapa achanger be ti ala. Ngbanga ti hasad ayeke nzoni na ya ti islam ape. Hasad, kpale ti hasad ayeke sioni mingi, tene mo za be na zo senge senge. Ndani ayeke daa ape so ayeke sioni mingi. Laso mo gue zo ague ahunda ala, tënë ayeke daa ape. Mais na le ti mbi, par exemple, mbeni laa mbi si e na a-ita ti mbi akota awakua ti Nzapa so, e gue e pika patara ndali ti kodro so. Ngbanga ti mbeni kodro lani ayeke na sioni poroso ndali ti kodro ti e. E gue na kodro ti amunzu, e tene e fa na amunzu baa ye so a-ita ti ala ti kodro so kâ ayeke sara na ye so, tongana ala mu maboko ape so ala ngba kodro ti e. E ga a-ita ti mbi ague asara compte rendu. Hein, e accompagner Kouta Bois. Lo gue lo sara tënë na akota abua ti Centrafrique. Na le ti e, e kue e compléter lo. E gue e accompagner pasteur, lo sara tënë na bureau ti lo. Mbi ga mbi iri a-imam kue so ayeke na Bangui, na aprésident ti association, a-oulama kue ala ga, mbi sara compte rendu. Ambeni a-ita ti mbi oku ala ga ape. So na ya ni imam Goni ayeke daa, Umar ayeke daa, Umar Goni ayeke daa, imam Tidjani ayeke daa, Alhas Asil ape, so imam ti PK 12, Nazif, imam Sali Ndiaye, oko lango ti lo ahunzi, mbi peut iri ti lo ape. Hunda gi na Nzapa apardonner lo, apardonner e kue. Alors, donc, ala so ala yeke ti ga. Ala yeke ti ga. Imam Alhas Asil, comme lani lo laa lo yeke na li ti bongbi ti a-imam na peko ti Baba Moussa Naimi, lo tene non, ayeke senge imam kanga be ti mo, ala so oku so, ala ye ti ga ape so, mo gue tënë so mo fa na e so ayeke kota tënë, ayeke nzoni tënë mingi, il faut mo gue mo mu na ni lani, gue ti mu rendez-vous ni kâ. Lo gue lo mu rendez-vous kâ. Archevêque a accompagner mbi, e ga e si. Asara duaw, mbi mu tënë, aza tënë na yanga ti ita ti mbi, Umar Goni, imam Umar Goni, lo tene, ah, pardon, archevêque, ala excuser e, pardon, e na problème na ala ape. Mais kua ti imam Umar Kobine so lo sara so, abaa e ape. Abaa gi lo na amembre ti lo ti communauté islamique. E yeke na besoin ti compte rendu ti lo ape. Bon, mais mbi avoté, mbi votengo, mbi laa mbi nommé tere ti mbi ape. Mbi avoté, mbi votengo na assemblée générale. Mais mbi kanga be ti mbi, mbi tene za mbi gue, mbi expliquer na ala ti sara tawadu. Parce que mo zo il faut mo sara tere ti mo kete. Tongaso Rasul lani ayeke sara tawadu so, lo ti simple, ti tene si Nzapa apeut ti pusu mo na nduzu. Laa mbi yeda ti gue ti sara compte rendu. L'heure so ala ke, e kiri. Ala wani akomanse sara campagne atene non, lo sara compte rendu na azo musulman ape, tambula ti lo kue so lo tambula so lo ye ti tene poko na amusulman ape. Mbi gue na marché si mbi sara compte rendu na amusulman. Ayeke organisation, ayeke institution ti islam. Aorgane ti lo ayeke daa, amembre ni ayeke daa. Donc mbi tambula, mbi ga, mbi bongbi ala, mbi sara tënë na ala. Laso a-imam abongbi, a-imam alondo titene atene non, ngbanga ti nyen mo yeke ma ni ape. A-association so mbi fa wungo ti ala ge so, ngbanga ti nyen imam, président asara compte rendu ape, mo yeke ma ni ape. Mais pourquoi gi azo so kete so laa ayeke lakue ayeke sara tënë ti compte rendu, alors que ala tene ani yeke na ya ti communauté islamique ape? So ayeke droit ti ala. Hein, parce que laso Nzapa, Rasul atene yadullah ma'al jamaa. Man shazza, shazza finnar. Laso tongana majorité ti amusulman laa acréer communauté islamique. A-imam ti Centrafrique kue laa acréer communauté islamique. Mbi laa mbi créer ni ape. Ababa ti akota kota imam so lango ti ala ahunzi so, ala laa asara fondation ti communauté islamique so. Laso duaw ti ala laa asara si communauté islamique so angba na nduzu, zo akinda ni ape. Parce que ababa so ayeke anzoni akota imam ti ando so, ala laa fondé communauté islamique centrafricaine. Si laso e mu kua so na peko ti ala e yeke gue ni. Mais tongana mo zo mo tene mo sigi na ya ni, pense mo laa mo yeke na ande raison so mo yeke expliquer na Nzapa. Si mo yeke na courage ti fa na amusulman ye so mbi sara ni ape so, mais Nzapa ahunda mo. Aye tongaso. Bon, donc, mbeni tënë ayeke daa, ma ti nda ti mbeni interview so mbi mu na ambeni afamille ni aussi. Ala tene tënë so aso be ti ala, mbi ma na mê ti mbi ape. Ma ti ala tene na mbeni partie ayeke daa so ala sara tënë wala na radio wala na ndo wa, atene ala insister mingi na ndö be ti tënë ti a-autochtone. Ala tene ambeni azo ayeke daa so ayeke a-autochtone. Bon, ti so ni so, explication wala mbi hinga ayeke pe azo la si ayeke a-autochtone ni. Bon, so kuni so mbi, bon, mbi hinga hadith nzoni ape. Non, mo hinga hadith nzoni. Mbi pense autochtone so, e lani e na imam e leke tënë so na mosquée centrale. Na le ti ala so si ayeke tene tënë so, e na ala kue e bongbi na mosquée centrale. Na ndö ti tënë ti so atene non, parce que e laa e tene ala so si ayeke abanda ape, ayeke aye so, anzakara ape, anzakara ape, ayakpa ape, ayakoma ape, agbaya ape, ala yeke a-autochtone ape. Donc e sara mara. Donc so atene mbi laa mbi tene. Comme e kue e bongbi na mosquée centrale, mbi tene bon, laso, parce que Nzapa atene, ja al haqqu wa zahaqa al batil, inna al batila kana zahuqa. Donc so ayeke na ya ti Suratul Isra. Isra. Comme e kue laa e ga laso awe so, so lango ti taa tënë laa. E ga na ni so. Donc il faut ala fa na mbi laso, zo wa laa aduti na tënë ti tënë so mbi ma so, et puis na ndo wa. Parce que azo so ayeke tambula ayeke tene ala tënë so ala laa ge so, mbi fa ita ti mbi so, e na ala e duti so, ala laa ge so, ala sigi na mbi, ala fa ndani laso, ala fa ni na e laso bien. Mais zo oko afa ape. Zo oko explique, zo oko aga na preuve ape. Mbeni so aga na preuve atene mbi laa mbi tene tënë so ayeke daa oko ape. Et puis procès-verbal ni laso ala sigi na ni ape. E tene ala sara procès-verbal ni, e bata ni titene e tourner page so tene angba ti continuer atene groupe so wala mbi laa mbi tene, mbi sara mara. Mbi tene tana mbi sara, e sara fade mara ka communauté islamique so ayeke baa gigi ape. Tana e sara mara communauté islamique abaa bake. Mais nyen problème ti autochtone so alondo na ndo wa? Ayeke gouvernement centrafricain laa asigi na tënë ti autochtone so na le ti e kue na a-imam so tout so e yeke daa. Mais zo oko so alondo ayeke daa ape, na ndö ti problème ti pèlerinage. Laso na mo mbirimbiri mo ma na primature. Na primature, gouvernement laa akangbi poste ti bureau ti pèlerinage. Atene e mu présidence na amusulman autochtone. Secrétariat général na amusulman centrafricain d'origine tchadienne. Et puis trésorier général na acentrafricain musulman d'origine ouest-africain et Cameroun. Na le ti e na ala kue na primature. Ni laa ministre ti intérieur atene so ayeke décision ti gouvernement so asigi na conseil des ministres. Na temps ti ministre wala temps ti gouvernement wa? Na temps ti gouvernement Bozizé. Na temps ti Bozizé. Bozizé la. Ah, donc aninga ape? Aninga ape, na temps ti Bozizé la. Même premier ministre so lo ga président so, lo ga président so, lo lani premier ministre. Touadéra. Touadéra. Na tango ni so. Voilà, lo gérer gouvernement. Et puis ministre so lani lo sara accident so. Salé. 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 Salé laa restituer na e décision ti gouvernement. Tene so gouvernement laa akangbi poste ni, ni peut ti changer ni ape. Atene groupe oko ague na place ti lo asara vote. Avoter mbeni zo oko aga na iri ti lo. Chaque groupe ague na place ti lo choisir. Bon, comme amu na e, ala gouvernement amu na e titre ti autochtone. Atene e gue na place ti e na Malimaka, e sara vote. A-ouest-africain ague na mosquée centrale. Ala so ayeke d'origine tchadienne, ala gue na mosquée Kina. Ala sara réunion kâ amarché ape, ala gue na ambassade. Si asara réunion kâ na ambassade kâ si avoter imam Al-As. E sara vote, e voter aussi mbeni zo. Ague na procès-verbal ni, ministre ni ake. Ake procès-verbal ti so e voter zo ni so alo ke awe. Ala ga nommer, lo nommer Nimaga. Si tene non, ka amu na e titre ti autochtone so, tongana e sara réclamation, e sara gi na réclamation ti amusulman autochtone parce que gouvernement laa asigi na ni. Ayeke e laa e sigi na ni ape. Parce que e sara réclamation na mbeni iri nde, e peut ti wara droit ape. Il faut e sara réclamation na iri so ala adopté ni, ala wani na conseil des ministres so, il faut e sara na réclamation. Donc ayeke e laa, ayeke ndali ti so gouvernement alésé e. Laa na vote ti e ake vote ti e afa na e raison ni ape. C'est pourquoi e sara lani ambeti na iri ti amusulman autochtone ti hunda na poste ni so. D'accord, mais Ismaël Nimaga ayeke centrafricain. Mais lo centrafricain. Mais e voté lo ape. Atanga ni kue avoté adélégué ti ala, avoté amembre ti ala. Bon, mbi pensé na e sara ti vote ni ake afa na e raison ni ape. Ni laa e ke parce que laso tongana mo voté zo ape. Si zo so mo voté lo, titene lo sara kua ni ake amu mbeni zo nde mo yeke ida ni ape. Aye taa-tënë, mais bon, na ndö biri so mbi pensé, mbi hinga ape, hein, so ayeke point de vue ti mbi, personnellement laa mbi pensé donc ti so ni so gouvernement so, ma ti tongana, ma ti mbi hinga comment gouvernement ni adéfinir ye so autochtone ni ape, ti lo autochtone ni ayeke zo wa? E sara communauté islamique arépondre. Parce que temps so asara projet ti décret so ti gue na présidence, na conseil des ministres, e wara copie ni parce que temps ni so colonel Mohamed Mahdi Marboua laa lo yeke président. Président. Et puis laa lo yeke inspecteur général d'État. Lo wara copie ti projet ni. Lo ga ni, e diko ni, e contesté ni. E sara mbeti, e tokua na ministre ti administration territoire so ayeke Michel Salé. Tokua mbeni copie ni na présidence tene so ayeke kaniengo amusulman laa. So ayeke divisengo amusulman laa. Mais gouvernement décidé lo, malgré mbeti so kue e sara ni, ala tenir compte na ni ape. Bon, ti ala décidé autrement. Actuellement, e ke. Oui. Atanga ti azo ni kue aida, e sara tongana. Imam, actuellement so mbi yeke hunda ala point de vue ti ala personnellement. E zi ti gouvernement. Zo tongana Ismaïla Nimaga, autochtone wala centrafricain, enfin, mbi hinga ape, centrafricain étranger, centrafricain. So tongana Ismaïla Nimaga, par exemple. Ala so mbi hunda so gouvernement ape. So mbi yeke hunda président ti SICA en face. So, ala mu lo qualification ti nyen? Mais mbi. Adu lo na Centrafrique. Oui. Na ndia ti kodro. Adu mo na kodro, mo yeke centrafricain. Voilà. Mo yeke centrafricain. Mais na ya ti e yeke amusulman. Tongana e tene kodro oko autochtone ayeke daa ape, andaa Coran aussi ayeke incomplet. Parce que Nzapa subhanahu wa ta'ala atene, ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila li ta'arafu. Mais hijra ayeke ye so ayeke wajib na zo kue. Mais tongana mo ga na ya ti kodro, mo ga molenge ti kodro. Tongana amu na mo nationalité, mo yeke molenge ti kodro, mo yeke jouir na même droit na lo so atene akotara, akotara, akotara ti lo 10 génération ti lo ayeke na ya ti kodro ni. Mo na lo so lo yeke gi na génération oko na ya ti kodro ni, ala kue gi na même droit. Ala kue ayeke na même droit. Bon, na ti so ni so, mbi baa que, bon, mbi point de vue ti mbi personnel, na si tongana vraiment asara tënë ti autochtone ni tongaso, mbi pense kota faute ti État ayeke daa. Et puis mbi baa ni problème so ayeke daa aussi, il faut e hinga, il faut vraiment e hinga, e laso aussi e kono awe. E amusulman centrafricain aussi e kono awe. Ye tongana pèlerinage na amarché tongaso, normalement ayeke mbeni kota ye, mbi pense apeut titene atene akara e amolenge so ge, amolenge ti ge so adu e ge titene atene e dirige ni ape. Mbi baa tere ti mbi très très mal titene atene laso mbi aussi mbi londo mbi gue par exemple na Sénégal, na Cameroun, na ndo wa titene mbi gue mbi li devant ti ye so, mbi gue mbi sara ye tongaso. Mbi pense ala devait titene atene ala ke lani aussi. Ma ti laso mo zo tongana Oumar Kobine Layama. Mo imagine laso mo londo mo gue na Afrique de l'Ouest tongaso, mo gue mo si mo yeke na carte de séjour. E hinga même situation ti mo ape, mo tene mo gue ti diriger marché tongaso, est-ce que ayeke normal? Ayeke possible ape. Voilà, mbi baa ti, mais ala devait titene atene ala ke, ala devait titene atene même ala sara marche lani ape, ala devait ti ke so ni so carrément. Mo hinga islam a enseigne na e. Ye so atene comportement, conduite à tenir en devant ti aye kue. Aye tongaso. E yeke na Coran, e yeke na hadith. Ye so Nzapa na prophète a conseiller na e ape, e peut ti sara ape. Marche ayeke revendication ti droit ti amusulman ape. E peut ti marche ayeke na e interdit. Parce que mbeni hadith Rasul sallallahu alayhi wa sallam, mbeni laa hadith ni ayo, me mbi résumé ni na mo. Mbeni laa lo tene, asi na mbeni tango, akota adia ayeke mu ande droit ti ambeni azo na ala ape. Amu ande droit ti azo na ala ape. Si mbeni sahaba ahunda ala atene, mais tongana ayeke tango ti e so, tongana e yeke na tango ni so, e kue e yeke daa. Si amu na e droit ti e ape, est-ce que e peut ti mu na ngangu ape? Atene non, ala peut ti hunda na ngangu ape, ala peut ti mu na ngangu ape. Ala hunda gi na Nzapa achanger be ti zo ni, lo mu na ala droit ti ala. Ou tongana Nzapa abaa que be ti lo akpingba, lo peut ti mu droit ti azo na ala ape, fade Nzapa ayeke zi lo. Donc e peut ti sara ameeting, ou bien e sara arevendication wala asitting. So e peut ti sara ni ape. Ce n'est pas permis. Tongana e sara so, e sara e mu sioni lakolo na amolenge ti e, na angambe ti e, e kiri ala yeke sara ni aussi, atene lani ababa ti e na ayaya ti e asara lani tongaso, il faut e kue e sara tongaso. Ayeke ye so mingi ayeke, shetwan ayeke utiliser titene kpale aga na pekoni, kpale aga na ya ni, parce que ala yeke sara ni, akhlaq ti ala kue ayeke lege oko. Mbeni aussi kpale aga ti popo ti ala, ti buba ye ti azo, ti bu azo. Et puis mo baa aga ayeke ga kirikiri, aga kpale biani. Aye tongaso, référence ti amusulman tout ayeke Coran et puis na hadith. Déjà mo tene ti so ni so awe so. Donc mbi hinga tënë so personnellement mbi lingbi titene mbi tene ape. Mais mbi pense vraiment ti so ni so aussi il faut e zi le ti e, il faut e zi vraiment le ti e na ndö be ni, tongana e baa bien, ayeke même ye so abuba kodro ti e so laa. Il faut vraiment e zi le ti e na ndö be ti so ni so. Wa go singa mo hinga pèlerinage so agene ayeke na ya ni ape. Mais gi amolenge ti kodro so e yeke gérer ni so laa, e yeke buba ni so. E yeke gérer na lege ni ape. Mbi tene mo temps so communauté islamique a organiser pèlerinage. Ambeni azo ayeke so asigi na ya ti communauté islamique laso ala yeke combattre communauté islamique parce que ala gérer pèlerinage, ala justifier dépense ti ala ape. 14 millions, 15 millions hon, ahunda ala titene ala justifier, ala sigi, ala tene e démissionner awe. Et laso ala yeke gérer pèlerinage laso na tango so e yeke daa so ala yeke na ya ni. Ala so ala peut ti ma tere, ala peut ti yeda titene communauté islamique so ayeke tene abaa na ndö ti pèlerinage, titene aduti polele, aduti vraiment transparence ayeke na ya ni, so ala peut ti yeda ape. Ambeni amu na mbage aga monnaie courante titene ala za nginza na ndö ti ye, et puis aga tongana bénéfice ti commerce, ala na ambeni azo apartager. Laso tongana mo baa gouvernement ayeke violer ndia constitution ti kodro, ayeke ngba ti intérêt so ayeke proposer ni na ala ndali ti na ya ti organisation ti pèlerinage. Ayeke so laa si ayeke islam laso aga religion d'État. Aga tongana religion d'État, parce que mbi tene ayeke pays laïque, mbi tene ayeke pays laïque ape. Parce que gouvernement ayeke mu décret ti nommer mbeni zo na li ti organisation ti catholique ni aprotestant ape, mais amu décret anommer zo na mbeni organisation ti islam. Ça veut dire que islam ayeke religion d'État. Et donc il faut État doit ti protéger islam ni comme religion d'État, État doit ti mu avantage so na amembre ni, lo amu na ala salaire, parce que ala yeke na nommer ala na décret, ala be ti gue na décret ti ala déposer na finance titene amu ala en compte na ya ti budget ti État, parce que ayeke religion d'État. Mais tongana ayeke tongaso ape, il faut ala za ya musulman, e organiser, au lieu tene ala diviser ya musulman, mbeni laa mbi tene na awagosinga ti Beafrika, mbi tene ya musulman divisé ape, mais gouvernement laa ayeke diviser e ngbanga ti intérêt so ayeke na ya ti pèlerinage. Donc lani mbi dekongo na so na ya ti radio awe. Azo ama mo? Azo ala ma, mais mo hinga politique apolitique, religion areligion, hein. Donc politique a emporté na li ti... Ala peut ti emporté na religion ape, na nyen na nyen kue religion ayeke emporté, parce que religion ayeke ti Nzapa, ayeke taa tënë. Donc ala ngba ti gue, ala ngba ti gue toujours ti combat ni. So ayeke mbeni kete, bon, ala mu na e gba ti explication ti mbeni. Lani so mbeni interview ayeke daa so ala donné na mbeni presse wala mbi girisa ni. Mbi girisa lani so même mbi na ala e tingbi tere na aéroport ti Roissy, mbi juré na ala que mbi yeke na papier ni na ya ti bozo ti mbi. Mais mbi hinga ape wala ayeke mbeni erreur. D'ailleurs tongana ayeke erreur même ayeke nzoni ape. Ala sara interview, aza iri ti ala vrai na ni, et puis mbi yeke même na ni, mbi girisa fade titene mbi ga ni. Et puis amu photo ti Tidjani aza na ndö be ni, ayeke erreur wala ayeke faute, ayeke nyen laa passé nyen? Presse ni laa asara ye so, presse ni laa asara mbana. Azo ni so asara interview ni so. Ala baa photo ni. Ayeke ala laa mbi baa ye so, mais faute ti presse ni so parce que mbi ahunda mbi ape. Ahunda mbi ape. Interview, lo laa lo sara interview. Amu iri ti, amu photo ti mbi aza na ndö ni. Ni laa ape? Ni laa. Ah bon. Ni laa. Non, non, mo laa mo sara interview ni, amu photo ti Tidjani aza na ndö ni. Donc ayeke lo presse ni so adoit tene ahunda lo fade parce que mbi réclamer, mbi sara tene na ndö ni lani na azo ti presse ni awe. So ayeke na lege ni ape. Ala interviewer zo, il faut ala mu photo ti zo aza na ndö ti tënë, parce que tënë so zo atene engagé lo. Mo peut tene mo mu tënë laso mo tene amu mbeni photo ti zo ade aza na ndö ni so, so ayeke na lege ni ape. Ye ni ade, ye ni amu na mbi mbeto lani mbi tene mais bon, mbi personnellement. Tranquille, mbi baa ni, mbi baa copie ni, mbi baa mbeti ni so, mais mbi tranquille parce que ayeke erreur ti presse. Mais ti asara mbeni objet ti débat quand même, mbi hinga ape wala tënë ni asi na mê ti mo. Asara mbeni objet ti débat, bon, ambeni azo atene ayeke exprès. Non, non, non. Mbi tene non, non, pas jusqu'à ce niveau. Bon, e hinga ape. Ti tene mo sara matière nge tongaso ape. Donc bon, ti so ni so mbi pensé aso ande ala yeke suivre mbeni kete débat ti e ni so ala doit ti hinga atene débat ti so ni so déjà ayeke clos. Donc ala peut tene atene ala peut ti lango. Ala peut ti. Mo hinga molenge so Tidjani. Mbi tokua azo na lo mingi. Des fois lo tene azo atene ni na problème na mbi ape, mais gi azo so ayeke na tere ti ni, gi azo laa. Gi azo, mais ni personnellement ni na problème na mbi ape. Mbi yeke ma ni plusieurs fois. Parce que mbi tokua mbeni zo so père Moussa Neiba, e tene lo mingi. Mbi tokua na lo mbi tene baa, il faut azo ahanda lo ape. Lo peut ti combattre mbi ape. Parce que mbi yeke aussi fruit ti duau ti baba ti Moussa Neibi. Parce que temps so avoté mbi so, mbi mu akota kota azo. Hein, tongana Ali Zaoro so lo président ti conseil d'administration ti communauté islamique. Communauté islamique ayeke mbi oko ape. Ayeke mbi oko ape. Ali Zaoro laa ayeke président ti conseil d'administration ti communauté islamique. Lani père Mohamed Moussa Ladi, Mohamed, lo yeke conseiller administratif. So avoté, mbi mu ala so akota kota azo na mbeni imam so ayeke tongana babâ mbi gue ti sara compte rendu ni na père imam Moussa Neibi. Déjà résultat ti élection ni lo ma awe. E ga si mbi ga ti fa na lo amembre ni, mo Ali Mousseni kue ada. Fa na lo amembre ni, so tongana Rator, deuxième vice-président, mo Ali Mousseni, na premier vice-président, Alhaji Chapa. E gue so e fa tere ti mbi fa azo ni na ala kue. Lo tene, lo sa tene atanga ti azo so kue lo tene. Baa, ye so lani ni souhaité laa. E tene molenge so aga président ti communauté islamique. So ayeke Alhaji Moussa Naib laa. Laa lo tene ti yanga lo na devant ti azo so kue na ala e gue. Mais tongana ala ye tene ala réussir na kua so, il faut ala kanga be ti lo, tongana ala kanga be ti ala tongana lo. Il faut ala luti ti kangango be tongana lo. Baa so na ti so fruit Ti kango be ti lo laa Nzapa ayo lo laso na nduzu, Nzapa amu na lo so. Aye tongaso. Nzapa amu na lo so. Ala ita ala sara kua so fade si na kango be tongana lo. Même ni so, babale lo so ni taquiner lo mingi, même laoko lo répondre na e na tënë ape. Mais ni yeke na ye oko ti sara ape, malade so agbu ni so, e tene ni sara ni encore. Aye daa ape. Ti mu na lo maboko ayeke daa ape, mais ni sara gi na lo duau. E tene Nzapa aidé lo, ni hinga que islam ayeke kpingba. Na ye ti kodro so. Ni sara lo duau, lo sara mbi duau. Merci beaucoup. Donc, laa mbi tene, lo ti combattre, tongana azo ahanda ti combattre mbi, lo peut combattre mbi parce que lo kue lo yeke fruit ti duau ti père Moussa Naimbi, mbi kue mbi yeke, kua so mbi sara so kue ayeke fruit ti père Moussa Naimbi laa. Donc, lo peut ti combattre mbi ape. Merci na Nzapa. Prochaine AG ti ala ayeke duti ande laa awe? Prochaine AG lani mbi ti convoquer assemblée générale. Mais président ti conseil d'administration, Ali Zahoura ayeke. Ali Zahoura ayeke zo? Donc, président ti conseil. Ah, Babengida. Ah, so tere lo ayeke so so. Ah, Nzapa amu na lo, ça va. Conseil d'administration ti communauté islamique laa. Lo tene, sara ye na ya ti ngonzo ape. Sara ye na ya ti précipitation ape. Continuer gi kua so Nzapa amu na mo so. Tongana siriri akiri, a-imam aga, atanga ti acadre, aye so amembre ti communauté islamique so, ala kiri fade mo organiser assemblée générale. Mo yeke prêt ti mo remettre ye so ti mo en jeu? Lo yeke na li ti mbi. Mo yeke prêt ti remettre ye so titre ti mo na? Mbi yeke hunda ka, baa mbi ga, aposte kue mbi wara so mbi poser candidature ape. Mbi poser candidature ape. Parce que na islam, Rasoul ayeke agbandi na e tene e hunda poste. Donc depuis so mbi ga secrétaire général adjoint, mbi ga secrétaire général, mbi ga premier vice-président, si mbi ga président, mbi hunda poste ape. Agi acollège amusulman laa ayeke proposer mbi na aposte ni si avoter mbi so. Donc tongana aproposer mbi ape so, aproposer mbi ape, aproposer mbeni zo, mbi continuer, kozo kue mbi yeke imam, mbi yeke daa aye. Laso même mbi président communauté islamique ape, kua so kue mbi ngba ti sara. Aye tongaso. Donc mbeni ye oko so apeut ti nga na mbi lege ayeke daa ape. Mbi yeke servir islam, mais ayeke ngbanga ti poste ape. Kozo kue mbi secrétaire général adjoint, mais ahinga mbi ahon président. Ahinga mbi ahon président. Mbi yeke secrétaire général, ahinga mbi ahon président. Mbi yeke président, ahinga mbi ahon vice-président, ahinga mbi ahon président. So mo, so ayeke taa tënë. Servir islam, mbi servir islam, mbi servir zo ape. Donc so ayeke poste laa ayeke important na mbi ape. Poste laa, parce que kpale so laa asara, laso aga mbeni sababu titene abaa tene agi na Centrafrique oko ape, na ndö ti e gi ahinga tene mbi yeke défendre islam. Ni laa airi mbi na gba ti aconférence. Même na mai so, mbi gue na Allemagne, na kota conférence ti agrand théologien ti catholique, aprotestant, amusulman. Mbi kue amu na mbi thème ti gue ti sara. Merci. Contribution ti islam na paix. Contribution ti e laa ayeke na ndö ti culture ti paix. Thème so amu na mbi laa. Même mbi yeke président communauté islamique ape so, mbi gue ni parce que kete kete ndara so Nzapa amu na mbi so laso azo laa ayeke besoin ti mbi na ni so. Aye tongaso. Mbi na mbi président communauté islamique si ye oko ayeke na li ti mbi ape, zo laa ayeke na besoin ti mbi zo. Ye oko ayeke daa ape. Zo oko ape ti na besoin ti mbi ape. Mais vrai bureau ti communauté islamique laso ayeke na ndo wa? Bon, mo hinga so ayeke problème ti communauté islamique ape, problème ti amusulman. Islam ali na kodro ti e na 1800.